tunatera kamo abitavye kino iki kiyago yuko na Sebarundi yarivumereye yuko uyu mwaka ni umwaka w'abanyamwete. Rero twateye akamo abapasitori ko bobwira abantu babo abo barongoye ukwiteza imbere, ukurima, ukorora, ugukora, kuko twasanze yuko umenga iyo uvuga ubutumwa cyane udakora urumva kumenga atari vyiza. Rero ko yatubwiye ati abantu b'abanyamwete mwiteza imbere, kora. Rero twabateye akamo ko bobwira abakristo babo ugukora, ukuja mwaya makoperative, ukudandaza, ugushorera hanze, cyane cyane mw'iyi vision nshasha ya 2040 2060 tuzoyishikako turi abakozi, kandi abantu b'abanyamashengero twebwe ntidusigara inyuma. Ikindi naco twebwe muri market turemeza yuko harimo kwihenda gukomeye cyane, ntihagire uzokwita umuntu ngo n'umuhutu ngo n'umututsi canke ngo ni umutwa. Twebwe turemeza yuko turabarundi gusa, kuko turabarundi, turavuga rumwe. Ico bokwenda ko coco nuko utokwishingira naye kuri umuhutu, kuri umututsi, kuri umutwa, kuko nawewe utabizi neza urashingira nawe uvuga uti ndi umurundi, kuko twese turazinanye, turavuga ururimi rumwe. Narahezagiye.